Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt isallen ineggura n wass-akini, lḥedd 12 décembre 2021. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen i d-newwi ass-akini, akka bac ad t-id-nqeddem, u diɣenni imi ad tili tegnit anda tzemrem ad tessiwlem s Viber, ma tebɣam ad d-tikkim, ad d-tefkem les observations-nwen. Akka tettwalim, llan deux thèmes essentiels i d, di le titre akini i d-twalam akka dakini. Voilà, neɣ akka, wakini. Donc, ad d-nawi ɣef yiwet une conférence de presse, akken semman, xas yeɛni, c'est sur internet et encore, c'est pas, ad d-nawi fell-as, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nehder fell-as, n Crif Mellal, akked diɣenni ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akk d terbaɛt n la JS Ṣawra, ara d-yilin ass n ttlata-yakini, dihina di Beccar, ilmend n wass yettwawexxren, temlilit yettwawexxren deg wass wis 5 n tilɣuɣa. Donc, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem i tḥawact-akini s ttfaṣil. Tanemmirt. Uqbel ayakini merra, ad d-nawi awal neɣ ad s-nini amuli ameggaz i Mass Ɛli Ben Slama. Ɛli Ben Slama, i tettwalim dakini, d yiwen gar wid i d-isnulfan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, l'un des membres fondateurs n terbaɛt n la JSK. Donc, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, di lehna, di ṣṣeḥḥa, akken i s-tmenna ula d terbaɛt n la JSK. Tewwi-d ass-agi di la page Facebook, tmenna-yas amuli ameggaz, akka tettwalim, d nutni i d-yefkan d'ailleurs tteswira-yakini, Dda Ɛli Ben Slama, akken i s-ssawalen, donc, ad yili yewweḍ tura 97 iseggasen di leɛmer-is. Ncallah ad iɛeddi lqern d asawen, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, di lehna d ṣṣeḥḥa. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen nniḍen. Uqbel ad nkemmel lhedra diɣenni ɣef terbaɛt n la JSK, ilaq ad d-nawi awal ulama d amecṭuḥ, axaṭer tura iɛedda-t kra lḥal, ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i kalifyin di teqbuct n la Coupe Arabe n FIFA, akken s-qqaren, dihina di Lqaṭar, anda di temlilit i turar nettat, akken teẓram, nettat akked Lmerruk, niqal deg uḥric amenzu tewwi-d yiwen yiswi, ur iɛeṭṭel ara lweqt, i dqiqa tis 61, ur ɛeddant ara 4 dqayeq, 3 dqayeq mbeɛd, Imeṛṛukiyen wwin-d iswi i s-id-égalizin. Kemmlen akkenni, diɣenni wwin-d iswi nniḍen, tégalizi-d Lmerruk, ruḥen ar, donc rnan les heures, rnan, amek i s-qqaren, lweqt, le temps additionnel supplémentaire, diɣenni anda ffɣen 2 yiswiyen ɣer 2, d ayen i ten-yeǧǧan umbeɛd wwḍen ɣer les tirs au but, anda terbeḥ terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer. Ayen d-yerran lwelha s waṭas, bien sûr, d iswi i d-yewwi Yusef Bellayli, yiwen yiswi icebḥen, mačči d kra, aṭas i t-iwalan, aṭas i t-ipartajin, llan wid même i ixedmen des montages un peu humoristiques, diɣenni, d yiwen yiswi s lmeɛna-s yecbeḥ mliḥ, ad ikter Rebbi iswiyen am widak-nni, ama di terbaɛt taɣelnawt, ama di la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel ad d-nawi isallen nniḍen. Tanemmirt. Ad neqqim kan d terbaɛt taɣelnawt, la Coupe Arabe akini, FIFA, i d-yettilin i Doha. C'est une répétition, lḥaqiqa, la Coupe du Monde, ad walin les infrastructures akked wayen akk i t-yettabaɛen, bac ad ẓren amek ara tɛeddi la Coupe du Monde, donc ad walin amek les transmissions, ttawilat nniḍen. Donc, tura d les demi-finales i d-itteddun ara d-yilin, donc, ass n larebɛa yakini, tamezwarut Tunes ad turar nettat d Maṣer ɣef 4 tmeddit, sin ɣer-s d Lqaṭer ara yuraren, Qatar, pays organisateur, ara yuraren nettat d tmurt n Lezzayer ɣef 8 n yiḍ. Donc, ass n larebɛa ara d-yili akkit wayakini. Ad d-nini kan, umbeɛd ad d-tili une finale, le 18 normalement. La finale akini, umbeɛd win ara yawin taqbuct ad yerbeḥ 5 imelyan n dollars, wis sin ad yerbeḥ 3 imelyan n dollars, wis tlata ad yerbeḥ 2 imelyan n dollars, wis rebɛa amelyun n dollars, wiyiḍ ad bḍun acciwen akken s-yenna Mass Nabet, yettɣennin taɣect-nni d icciwen i ɣ-id-iṣaḥen. Voilà. Donc, hata amek i tettili la compétition akini, aṭas n wedrim i rebḥen, 5 millions de dollars, c'est pas n'importe quoi. Voilà, d-nini kan, ad nwali, ncallah, urar lɛali, ladɣa imi ara turar Qatar akked Lezzayer, u diɣenni Tunes akked Maṣer. Bla ccek, imahat d Lezzayer ara iɛeddin à la finale. Xas yeɛni ula d Qatar tesɛa imyuraren iǧehden. D acu, ma umbeɛd la finale ad tili gar Lezzayer d Maṣer neɣ Lezzayer d Tunes, lǧiran-nneɣ à côté. Voilà. Nettmenni ad terbeḥ terbaɛt tmurt n Lezzayer taqbuct akini. Iwami ara, voilà, akken qqaren s teqbaylit. Nettkemmil. Ur nezmir ara ad nɛeddi kan akka, ur d-neskanay ara tteswira n Yusef Bellayli akked Lyas Brahimi, d wigi i d-yewwin iswiyen n terbaɛt n Lezzayer. Voilà, Bellayli yewwi-d yiwen n yiswi icebḥen s waṭas, umbeɛd yessufeɣ-d deg uqejjir-is le protège-tibia, anda d tteswira n Bunǧaḥ i d-iban dinna, yehda-yas iswi-nni i Bunǧaḥ, akken teẓram, tikkelt iɛeddan, yenḍer cwiya, ur yurar ara, donc, yessufeɣ-as-id le protège-tibia-nni, yif-it yeqwan iqal lehdur ussan iɛeddan, akken d-yella diɣenni lehdur ɣef le protège-tibia, yella-d même gar les supporters n la JSK, widak-nni yettqejjimen, wiyaḍ rran-asen, et cetera, et cetera. Voilà, donc, Bellayli i d-tettwalim akka dakini, u diɣenni ad nwali imahat amek i ferḥen yimyuraren n tmurt n Lezzayer, la sélection nationale, akka d-tettwalim dakini, ferḥen s waṭas, bien sûr, imi rebḥen, imi ɛeddan ɣer les demi-finales. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, tura ad d-nebdu isallen n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer la JSK, ass-akini tella-d un point de presse kan akka berra deg unnar umenzu n novembre, axaṭer conférence de presse normalement ad tili ṣṣala, ad ilin ttawilat, ad yili, amek i s-qqaren, ttawilat, ici journaliste ad ipozi la question, asleɣmay ad d-yerr syina, wikini ḥettu-tt-in deffir Ɛmer Swayeḥ, akka i d-ttilint dagi, mačči am d ass-a. D acu neḍmeɛ tura la cellule de communication, akka tajdiṭ n JSK, ad texdem ttawilat diɣenni, amek ara tqeddec d ineɣmasen, xaṭer les conditions-nni diɣenni cwiya ẓẓayit, u diɣenni tiswiɛin tettili-d une conférence de presse, c'est un peu gros, hein, conférence de presse, dakini deg unnar umenzu n novembre, yiwet ṣṣala, anda di leryuf-is, imdanen ad ttɛeggiḍen, ijewwar ad ttuqamen, yetteffeɣ-d même ṣṣut-nni tiswiɛin yetteddu-d akka i les chaînes de télévision. Donc, neḍmeɛ ad yili un peu un cadre meilleur pour les journalistes bac ad d-awin leqdic icebḥen ara tsellem. Donc, tella-d ass-akini, akka wen-nniɣ, une conférence de presse dinna kan deg unnar, anda xeddmen leqdic yimyuraren. Ɛmer Swayeḥ yewwi-d awal akked diɣenni yiwen umyurar yecba-d Rebbi d Ɣanem. Ɛmer Swayeḥ yenna-yas nɛedda dans des conditions, bien sûr, Allah ɣaleb, akken i ttwaxedment fell-asen, ɣlint-d le confinement, 10 ayyam di l'hôtel, umbeɛd ttunṭrinin, ttruḥun, ttuɣalen di Ɛin Benyan. Tarbaɛt nniḍen teqqim dakini, di Tizi Uzzu, yenna-yas, bien sûr, on va faire, ad nexdem akken nufa tilufa. Yenna-yak tura le groupe ad essayer, bien sûr, ad yelḥu akken iwata ar zdat. Tura ad heggin timlilit ara d-yilin, donc, gar la JSK akked la JS Saoura. Ass n ttlata-yakini, d yiwet temlilit anda les arbitres i d-yettwaxeyyren bac ad sselḥun timlilit akini, ttwassnen ɛla kulli ḥal, Ben Jahan yettwassen, cwiya akka, cwiya akka, Ɛumari, ula d netta yettwassen, Ben Sennusi akked Ben Ḥemmu. Acḥal d abrid i nwala ismawen-nsen i kan di temliliyin i turar la JSK. Neḍmeɛ kan tura ar zdat ad d-lḥunt tlufa n l'arbitrage, atan la FIFA tḥerṣ mliḥ fell-as bac ad yévoluer akka i tmura, gar-asen timura n Tefriqt akked timura am tmurt n Lezzayer. Donc, neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata. Neẓra kan belli les arbitres tura rnan-asen tadrimt, mi ara d-iruḥ ad iwali, ad yexdem un match, i 4 imelyan ar 6 imelyan i ten-ttxelliṣen yiwen n match. Donc normalement ad xedmen leqdic n lɛali. Ad nini kan la JS Saoura mačči d akellex, mačči d la tcicci, akken s-yenna winna. La JS Saoura attan tura akkagi teklasi deg umkan wis tmanya, tesɛa 10 tneqqiḍin, tesɛa donc setta tneqqiḍin en plus ɣef la JSK, u yernu tesɛa snat temliliyin yettwawexxren. Deux matchs en retard, yiwen contre la JSK. Donc la JS Saoura, akka i tettwalim, mačči la tcicci akka wen-nniɣ. Timlilit-ines taneggarut tella-d ass n lǧemɛa-agi iɛeddan, nettat akked l'MCO, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JS Saoura. Diɣenni uqbel aya turar nettat timlilit-ines akk d terbaɛt n Hearts of Oak, donc de la Coupe de la CAF, terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan tɛedda ar zdat ɣer la phase des poules. Nettat tewweḍ ɣer la phase des poules, tura la JSK, nettat, bien sûr, tettraǧu-tt la phase des poules i tt-yettrajun, ma tessaweḍ ad terbeḥ la JSK u ad tɛeddi ɣer zdat. Donc voilà d acu i nezmer kan ad t-id-nini ɣef temlilit-akini, match retard gar la JSK akk d la JS Saoura, d yiwet temlilit n wass wis 5, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, yettwawexxren, niqal ad urarent ass n 25 novembre, akken ttikint i temlilit la compétition akini la CAF. Donc, am la JS Saoura, am la JSK, tettwawexxer temlilit akini i wass n 14 décembre akini. Neḍmeɛ la JSK ad d-terbeḥ sinna, ilaq ad d-terbeḥ, ilaq tura ad xedmen ttawil, axaṭer attan la JSK tklasi i la 13e, 14e place, bon, c'est des indices kan akka. Donc, tklasi deg umkan wis 13, zdat-s tella Lmuludya n Wehran, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, donc la JSK elle a intérêt ad terbeḥ timliliyin-nnes i d-iteddun. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temlilit-agi i d-iteddun. Neḍmeɛ tura les deux groupes, wid yekkalifyin la CAF akked wid yettuqamen dagini, ad uqmen. Ḥamid, ṣber ciṭuḥ, ṣber ciṭuḥ. Ṣber ciṭuḥ a Ḥamid, ṣber ad fakeɣ isallen tessiwleḍ. A Ḥamid, tessawleḍ, ṣber ciṭuḥ ad fakeɣ isallen, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ad d-tiniḍ kra, il y a pas de problème. Ilaq tura ad d-nawi un autre thème important, diɣenni, ifi ilaq ad d-nawi awal fell-as akken nwulef, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, ilaq ad d-nawi fell-as. Wakini d awal i d-yewwi Crif Mellal di yiwet la chaîne web umi qqaren Taddart TV, anda c'est une conférence de presse, bah, soi-disant conférence de presse, parce que la presse n dagi ur d-tekki ara, ur walaɣ ara un journaliste i d-yekkan. Donc, Mumuḥ, ṣebret a Mumuḥ, ay ma fukeɣ lexbarat, siwlem. Ay ma fukeɣ isallen, umbeɛd siwlet-d ma tebɣam ad d-tekkim. Am keččini, am yiḍ akkit, ṣebret-aɣ, ad d-nfak isallen akini, parce que ilaq ad qqimeɣ i le fil des informations, umbeɛd, bien sûr, ad d-siwlem, ad d-tawim, u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Donc, nniɣ-awen, Crif Mellal yewwi-d awal ɣef teɣzi n ssaɛa u 6 dqayeq, wala la vidéo-nni diffusée la chaîne-agi n Taddart TV, anda aṭas n leḥwayeǧ i d-yehder, xas yeɛni d leḥwayeǧ i nesla déjà, ya, ma nezmer kan ad d-nini, yewwi-d ɣef la dette, yewwi-d ɣef financement, yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, mbeɛd tzemrem ad truḥem ad twalim d acu i d-yenna exactement, ur bɣiɣ ara ken-influencer en quoi que ce soit. Donc, steqsan-t, nniɣ-awen ur d-kkan ara les journalistes n dakini yettwalin la JSK, donc c'est des journalistes surtout militants, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, parce que c'est des chaînes un peu spéciales, yettabaɛen la Kabylie, avec des tendances. Wwin-d, steqsan-t sur des questions, ɛla kulli ḥal, globalement précises, mais remarquez les journalistes-nni, uqbel ad poser la question, ay ma cekkren Crif Mellal. Non, mačči akkenni. Bon, je l'ai remarqué, normalement, poser la question, sont, nutni beddun qbel une bonne estimation n wayen yexdem, Umbeɛd d wamek ara d-posin la question. C'est des questions, ɛla kulli ḥal, sɛant azal-nsent. D acu, l'élément-nni, c'est pas, yesseffeɣ cwiya le sujet. Donc, steqsan-t ɣef aṭas leḥwayeǧ, netta iǧaweb-d. Netta, les arguments i d-yewwi, yenna-yak, ɛla ḥsab-is netta, la JSK tetteddu vers une catastrophe totale, yenna-t-id wawal-akini. Yenna-d diɣen la JSK, elle est gérée par la rue, netta ɣur-s, elle est gérée par la rue. Yesteɛref belli yexdem des erreurs. D acu nniḍen, yenna-d ɣef yidrimen, tadrimt, yenna-yak nekkni nurganizi iman-nneɣ amek idrimen ad d-kecmen ad nxelleṣ, ad d-kecmen ad nxelleṣ, c'est-à-dire, yesɛa des prévisions, donc akka i ileḥḥu. Imi t-steqsan, surtout, il y a des joueurs, aṭas les dettes i f-id-heddren di les réseaux akked wayen nniḍen. Yewwi-d awal diɣenni, surfet-iyi, ad jebdeɣ les notes akini n dakini. Donc, Lmezwir yewwi-d qbel une introduction n azal n 12 dqayeq. Azal n 12 dqayeq ihḍer-d d acu i iwala akkagi. Donc, umbeɛd, yewwi-d, steqsan-t ɣef, surtout, steqsan-t le Matin d'Algérie, un journaliste Matin d'Algérie, lḥaqiqa, il est sur Internet tura, il n'est pas, yeḥbes le Matin, akka teẓram acḥal n lesnin ayakini. Donc, yenna-yas, d acu i twalaḍ di l'appel-nni au président de la République bac ad d-iɛiwen tarbaɛt la JSK. Netta sɣur-s yenna-yak, yenna-yas, tout est clair, c'est moi qui gêne. Yenna-yas, une SSPA, elle ne fait pas un appel au président de la République, ɛla ḥsab-is. Yenna-d tura lḥaqiqa, yerra-yas-id, imi s-id-yerra, yenna-yas, soit une augmentation du capital neɣ l'ouverture du capital, d aya kan ara iselken tarbaɛt n la JSK. Voilà la réponse i s-id-yerra. Umbeɛd, yewwi-d, bien sûr, ɣef le bilan sportif-ines, la ligue, les participations à les compétitions africaines, et cetera. Yenna-yas ɣef l'audit, yenna-yas nekkni nesɛa tous les bilans. Bon, yenna-yas l'audit-agi ma xedmen-t, ils vont reconnaître nos apports et nos dépenses. Yenna-yak nekk mada biya, imi xedmen l'audit-akini. Ihḍer-d ɣef les sponsors, yewwi-d awal ɣef yidrimen, acḥal i d-ttaken les sponsors. Xas yeɛni, il y a une imprécision parce que ad yebdu lḥaǧa, ad yeqqel ar tayeḍ, il n'y a pas, d acu, yewɛed, yenna-yasen kif kif, awen-in, ceyyɛeɣ-awen-in, apparemment des documents ɣef winnat, ɣef, amek i s-qqaren, ɣef le bilan financier-akini, bac ad ten-tceyyɛem i le public, ad ten-walin. Uqbel ad bduɣ l'émission-akini, kecmeɣ ɣer la page Facebook n la chaîne web-akini icudden yid-s, il y a une chaîne web et la page Facebook umi qqaren Taddart-nneɣ. Donc, kecmeɣ ɣer dinna, ur ufiɣ walu. Donc, rien n'est diffusé. Wama ten-nwali, c'est-à-dire, ulac un meilleur, am ticki ad d-tefkeḍ un bilan, xas d amecṭuḥ, mais c'est clair, les chiffres ad banen. C'est un peu flou. Sya ad fehmeɣ amek, acḥal i d-yeǧǧa, acḥal la dette, acḥal ayen, je n'arrive pas, sliɣ kan des chiffres. Netta yewwi-d surtout ɣef la masse salariale, yenna-yak nekkini ṣubbeɣ-d la masse salariale am 19 millions de dinars, yenna-yak lweqt ideg tura tewweḍ ar 32 millions de dinars, 3 milyar u 200, Mais ur d-yessefham ara, est-ce que deg useggas neɣ di ccher? C'est ça, c'est des précisions, amer d lebɣi ad ttilint. Axaṭer nettwali Crif Mellal ihedder-d kan. On n'a pas, walaɣ ara belli yettqezzir, par exemple, un document, iɣer-d un document bac ad yuqem, ama d lebɣi, akken ad yexdem, ad d-ifek avec plus de précision. Donc, voilà, d acu i s-id-yerra. Umbeɛd, yella diɣen yiwen ujurnaliste n Liberté, d acu mačči daki yettɛic, di Lkanada, je le connais, je le salue d'ailleurs, Yeḥya. Donc, yesteqsa-t winna ɣef les actions en justice, u diɣenni ma yella ad yuɣal ɣer la JSK. Yenna-yas nekkini, yenna-yas, il conteste toujours l'Assemblée Générale du 21 mars-nni i d-yessulin le nouveau conseil d'administration yeṭṭfen tura la JSK. Yenna-yas d win i d le fond. Yenna-yas nekki kulci yebna f winna, mazal il conteste, yenna-yak d taki l'affaire dans le fond, d taki, yewwi-d diɣenni awal ɣef le terrain i s i d-yekka le CSA di le capital la JSK, yewwet-d s leqseḥ ɣef di le CSA akked d uselway-ines, u iɛawed ihder-d awal, yewwi-d awal, yenna-yak ilaq ad yili l'ouverture du capital, l'augmentation du capital, neɣ l'ouverture du capital. Umbeɛd, tella une dame akkenni diɣen testeqsa-t-id ɣef les recours, les décisions de justice. Yenna-yas nekkini, c'est l'annulation du PV de l'Assemblée Générale. Voilà, mbeɛd yesteqsa-t yiwen uneɣmas n Taddart TV, yesteqsa-t ɣef les finances, yenna-yas keččini amer teqqimeḍ, est-ce que akka idrimen ad ruḥen ad d-uɣalen, amek i txedmeḍ leḥsabat, est-ce que tetteddu la JSK ɣer la faillite? Yenna-yas nekkini llan les sponsors, llan akka, llan les, plus iṣubb-d la masse salariale n les joueurs, yenna-yas ulac win yettawin kter n 100 melyun deg mi d-yeqqel netta. Donc, les nouveaux, yenna-d diɣenni, imyura-nni d-yewwi, ixelleṣ-asen sin ar tlata les salaires, u akken, une fois engagé, ixelleṣ-asen akka les salaires. Donc, voilà, yenna-d tanemhalt-agi tajdiṭ, xedmen un bilan prévisionnel n 40 milliards, meɛna nutni wwin-d kan 4 imelyaren, yenna-yak amek ara qablen tilufa, yewwi-d ɣef le bilan-ines, la boutique, les idées d'autofinancement, centre de formation, et cetera, et cetera. C'est des choses, ɛla kulli ḥal, i nesla uqbel, mais il n'y a rien, globalement, il n'y a pas sur le terrain, men ɣir la boutique akini, yellan dakini di Tizi Uzzu n Uzu, et encore, amer d lebɣi ad tdévelopper encore plus. Yewwi-d ɣef les recettes n le stade, yenna-yak en 2019, nessekcem-d 7 imelyaren s les recettes i d-ikecmen di le stade, di lweqt ideg yenna-d uqbel, les recettes llan wussan ttruḥunt ur d-ikeččem walu. C'est, d netta i t-id-yenha ɛla kulli ḥal. Umbeɛd, yiwen uneɣmas indépendant yehder-d ɣef le capital, l'ouverture du capital aux socios. Aux socios, est-ce que yuqem? Donc, netta yewwi-d l'exemple, l'Amicale Internationale des Supporters, voilà. Yerna yewwi-d diɣenni yiwet tneɣmast, diɣenni yiwet ṛṛadyu, non, tinna xaṭi, syan par deux fois ad d-tawi awal, ur tessaweḍ ara, ur sin-id-tsell ara, neɣ amek. Donc, ur d-tewwi ara awal. Deux fois i ssawlen, tban-d akkagi, mais il n'y a rien, ur d-tjaweb ara, ur d-tpoz ara la question. Umbeɛd, wwin-d wid iqerrben, ɛla kulli ḥal, ɣer Crif Mellal, yiwen l'Amicale Internationale di Lkanada. Yenna-yas ma d-tuɣaleḍ, et cetera, et cetera. Est-ce que, amek i tettwaliḍ, ini-aɣ-d à peu près. Yenna-yas, il faut l'augmentation du capital, neɣ l'ouverture du capital, et on verra. Surfet-iyi kan ttuɣ, ilaq ad d-ssaliɣ au moins tteswira ar dakini, imi d-heddreɣ, bac ad d-twalim wid à peu près i d-yekkan di la conférence de presse akini, i wen-nniɣ, c'est une conférence de presse un peu, c'est des militants plus que, nekk akken ssneɣ, hein, c'est pas des médias officiels, c'est des médias bien organisés, et cetera. D'ailleurs, teɛǧeb-aɣ acu ɣef ur d-yekka ara ḥedd les journalistes n TQ5, pourtant, c'est un média quand même solide, neɣ BRTV, pourquoi pas, ad d-kkin les journalistes, daki les journalistes n daki, ulac wi d-yekkan, i lweqt ideg uqbel ayakini, ttekkin-d di les conférences de presse akini. Donc, on peut dire, bon, disons, c'est une conférence de presse, mais lḥaqiqa, ayen i d-yewwi Mass Crif Mellal, c'est une répétition n wayen i d-yenna déjà. Il n'y a pas quelque chose, nekk ur d-ufiɣ ara quelque chose de nouveau, je suis désolé. Ttabaɛeɣ Crif Mellal, ça fait des années, ttabaɛeɣ amek i tsuqam. Ayen i d-yenna, globalement, il n'y a pas quelque chose de nouveau. Dima ayen ahat la JSK attan teqqel ɣer la rue, yenna-d, les intrus, les voyous, leurs intérêts, et cetera. Wid yestaxer akkit di la JSK ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna. Yewwi-d, nniɣ-awen, ɣef l'affaire du terrain. Diɣenni, le CSA majoritaire, c'est le président de la SSPA. Yenna-d belli, lḥaqiqa, le véritable président de la SSPA, c'est le président du CSA. Xas, yeɛni, logiquement, diɣenni d ṣṣeḥ, l'influence du CSA sur la SSPA, elle est importante parce que le CSA, il est majoritaire parmi les actionnaires. Ɛawed yenna-d diɣenni, la JSK est livrée à la rue, voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, bon, voilà, tzemrem ad truḥem ad twalim ɣer Taddart TV akini, bac kan ur s-teqqarem ara je vous influence, neɣ nekk j'essaie de faire une lecture indépendante. Yenna-d netta, à la fin, yenna-d, on n'a pas laissé de dette. Yenna-d diɣenni, yenna-d ur umineɣ ara ad xedmen xir-nneɣ. Yenna-d ur umineɣ ara ad xedmen xir-nneɣ. U ifuk-is, yenna-d c'est grave où nous allons. Voilà, ma marqué, ma transcrire bien d acu i d-yenna, normalement yenna-t-id wakini, yenna-k c'est grave où nous allons. Voilà, d acu i d-yenna Mass Crif Mellal di la conférence de presse akini, iwumi semman virtuel sur internet, akka wen-nniɣ, i d-ikkan ineɣmasen akka i d-ttwalim dakini, d ineɣmasen d imeɣnasen, hein. C'est des journalistes, c'est des militants i d-icebba Rebbi. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, donc, iǧaweb-d. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ kan akka, xas ad d-twalim ulama la vidéo-nni, bac umbeɛd tzemrem ad terzum ar dinna, ad tt-twalim. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-ssaliɣ, bac ad d-twalim kan d acu le cadre général de l'émission akini, amek i tt-xedmen. Voilà, ad d-twalim kan akka, sans écouter. Voilà. Surfet-iyi. Surfet-iyi, voilà. Normalement, voilà. Voilà. Ha-tt. Atna d wid i d-yukan, d wikini. Donc, i d-yekkan di, voilà, voilà. D wikini i d, surfet-iyi. Voilà, wiki i d-yekkan, donc, tzemrem ad terzum, ad twalim dans le détail d acu i d-yenna Mass Crif Mellal ɣef di la conférence de presse akini, azal, d-nini, azal n ssaɛa, ssaɛa u 6 dqayeq i d-affiché la vidéo dihina, 1 heure, 6 minutes et 11 secondes. Walan-tt akkagi tura 13 563 personnes. Voilà, llan wid i tt-iwalan peut-être plusieurs fois, mais d wakini le chiffre de, donc, le nombre de vues, l'émission akini, voilà, amek i s-qqaren, la conférence de presse akini, imi semman virtuelle, di Taddart TV, une chaîne umi qqaren Taddart TV, tzemrem ad terzum ar dinna, ad twalim d acu exactement i d-yenna Crif Mellal ɣef wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Tura ad nɛeddi ɣer kra isallen kan akka s lemɣawla, mebla ma nuqem. Ad fetḥeɣ le Viber, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad tawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, atan yefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment ad d-tessiwlem. Mumuḥ, walaɣ Ḥamid, diɣenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Tebɣam ad d-tinim kra, axaṭer ad kemmleɣ kan les informations, ad nruḥ ad nreyyeḥ. Ad d-nini kan, l'ALFP tettheggi les élections, bac ad d-tessali un autre bureau ara iḥekmen. Jusqu'à présent, llan deux candidats déclarés. Wakini Abdelkrim Medouar, yebɣan ad yeqqim, donc, à la tête de l'ALFP, akked Ɛezdin Arab. Ɛezdin Arab, ma ur tessinem ara, iɛedda d aselway l'entente de Sétif, voilà. L'entente sportive de Sétif. Donc, d wikini déjà déposé les dossiers-nsen. Tura, le 16 décembre akini ad d-fken la liste exacte. Umbeɛd le 22 décembre ad d-ilint les élections. Ad nuɣal ɣer temlilit n la Coupe de la CAF, tuɣalin gar la JSK akked Royal Leopards. Ffɣen-d isallen ass-akini i d-yeqqaren imahat timlilit ad d-tili ass n 20 décembre. Mačči ass 23 akken tebɣa, akken teṭleb la JSK. Donc, yezmer lḥal ad d-tili ass n 20 décembre, u mačči d akini deg unnar umenzu n novembre, ad d-tili dihina deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi di Lezzayer. Akka i d-yeffeɣ, mais mazal rien d'officiel. Ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad ken-id-xebbreɣ fell-as. Donc, voilà. D acu nniḍen, normalement, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad tuqem, ad taẓ ar zdat, ad tkalifyi i le match i d-iteddun. Akka teẓram, texṣer-d dihina nettat akked Royal Leopards, texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i s-d-wwin di dqiqa tis 21. Donc, tesɛa un but à remonter. Umbeɛd, bien sûr, ilaq ad terbeḥ. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ulac wi d-issawlen, ad qqimeɣ akka ciṭuḥ yid-wen s lmuziga, ma tebɣam ad d-tessiwlem, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, Mumuḥ, ur ẓriɣ ara, Ḥamid, ur ẓriɣ ara, syin ad d-ssiwlen zgelli, nettqeddim-d les informations, donc on termine qbel l'information, umbeɛd on ouvre le canal. Normalement, c'est ouvert. Le Viber est ouvert. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ad uɣaleɣ kan ad d-nawi awal ɣef aṭṭan akini n Covid yettnernan, ula d ass-akini ffɣen-d les chiffres akini, yennerna gar yiḍelli d wass-a s 196 imuḍan ijdiden, ad ten-icfu Rebbi, 168 ḥlan, ffɣen-d di sbiṭarat, ad ten-yesseḥlu Rebbi, ad uɣalen bxir wa ɛla xir imawlan-nsen. 28 kecmen en réanimation, u tmanya wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, le Covid, ttḥadarut iman-nwen, c'est très important. Ad txedmem les bavettes, la distanciation, xas yeɛni. Nwala tserreḥ ddeɛwa, mačči d kra. Nettkemmil. Tettkemmil l'installation n lemyur ijdiden i d-yeffɣen i tefranin 27 novembre-agi i iɛeddan. Ass-agi i teffeɣ-d tteswira-yakini, anda Mass Muḥ Saɛid Ḥaǧi, d netta i d lmir ajdid n tɣiwant n At Wagnun, dakini n Wagnun, dakini di Tizi Wezzu, donc Wagnun, donc netta installé dinna. Fa tteswira-yagi diɣenni n Mass Arezqi Nurdin, netta diɣenni stallin-t à la tête de l'APC n Iwzellagen, Iwzellagen ǧiha n Bgayet. Wikini xedmen ayen at drapeau-ina n Lezzayer, d wihin i d lmir ajdid, d wiki d lemyur ijdiden, akka tettwalim, wiyiḍ ad yili d iɛeggalen neɣ lbiru-ines ara ibedden yid-s. Voilà, d isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini ɣef wayen iteddun. C'est, bien sûr, c'est important de connaître anwa akkit ara yuɣalen d imḍebbren ɣef tɣiwanin. Yeffeɣ-d l'appel akini diɣenni i SRF akka, akka d-tettwalim dakini. C'est un appel, tewwi-t-id la page actualité Tizi Wezzu. Nek, yella yiwen umuḍin yeḥwaǧ idammen i uzekka, wass n letnin 13 décembre. Groupe sanguin donneur universel, neɣ receveur universel, akken yebɣu ilin idammen-ik, lmuhim ur tettiliḍ ara tuḍneḍ akka aṭṭan akini chronique. Donc, yezmer ad iprésenter azekka i 8:30 d asawen ɣer le centre de, amek i s-qqaren akkenni, mačči d'injection de sang. Centre de transfusion sanguine, i s-qqaren, centre de transfusion sanguine. Voilà, Mumuḥ i d-ikecmen yid-neɣ, ikupi, kupiḍ a Mumuḥ, ikupi Mumuḥ. Donc, le centre d'injection sanguine en face la bougie, tettwalim numéro, tzemrem ad tessiwlem, tzemrem ad terzum azekka, wa tuqmem, wa tɛiwnem s idammen d lɛali, ad tɛiwnem amuḍin ad yeḥlu d lɛali, d ayen lɛali maḍi, ma tesɛam, bien sûr, les capacités i wayakini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Nniɣ-as Mumuḥ, issig ad d-issiwel. atan yekupi, donc dommage. Donc ad wen-iniɣ ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.